Við erum staddir í tónlistarsafninu Molanum og við erum að fara að taka viðtal við hann Jón Hrólf. Hvað getur þú sagt okkur safnið sjálf? Það opnaði 2009 í maí með sýningu og sýningin sem núna stendur númer 6, standa mislengi. Þannig að það eitt hlutverk safnsins að vera með svona sýningar, þannig að fólk hafa eitthvað að horfa á þegar kemur hingað. Hlutverk safnsins að safna heimildum, gögnum og upplýsingum íslenska tónlist bara frá upphafi, langt aftur og sögur herma. Skrá þessar upplýsingar, koma inn í varðveislu. Við erum kannski ekki í því svo mikið ef við fáum viðkvæm skjöl eða handrit eða eitthvað. Þá reynum við að koma því efni þegar við erum búin að skráða þangað sem við álítum að það er best heima, til dæmis á Þjóðminjasafni eða handritadeild Landsbókasafns eða slíkt. Ertu með eitthvað samið af Jónasi Hallgrímssyni eða öðrum stórum þjóðskáldum? Jú, við erum auðvitað með mikið af músík á nótum og handritum af tónskáldum. Þó að við séum ekki sá aðili sem geymir handritin kannski, en þá erum við auðvitað með nótur, útgefnar nótur og annað slíkt. Fyrir nokkrum árum fóru Jón og Bjarki saman til Kanada í leit að ljóðum, sálmum, leikritum og handritum sem höfðu varðveist þar. Þá kynnumst við meðal annars barnabarni Sveinbjörnssonar sem samdi þjóðsönginn. Hún var með eitt og annað tengt Sveinbirni. Málverk og það var mjög listrænt fólk allt saman. Þannig að við fengum, til að gera langa sögu stutta, fengum talsvert af efni tengt honum. Meðal annars fundum við í grúski líka tónverk sem hafði verið týnt, handritið. Það hafði bara verið flutt einu sinni einhvern tímann fyrir 60-70 ára. Þannig að það er svona dæmi handrit eða verk tónskálds í þessu tilfelli. Hvert er vinsælasta skáldið og vinsælasta verk hans eða hennar? Já, við höldum okkur Sveinbjörn. Því við erum, það er náttúrulega þjóðsönginn ættu allir að þekkja. Hann samdi líka lög eins og Sprettur og fleiri sönglög sem sumir ættu að þekkja. Það meiri sér til upptaka með honum sjálfum, hann var píanóleikari sem tekinn í Kaupmannahöfn 1927, þar sem að leika suma verkum sínum á píanó. Ert þú með eitthvað uppáhaldsskáld eða verk? Já, mér finnst Jón Leifs flottur, tónskáld. Jón talaði uppáhaldsskáldið sitt með mikilli ánægju og var himinlifandi að deila með okkur þetta stórverk eftir hann. Mér langaði sýningur ef við höfum afrit af Heklu, tónverki fyrir hljómsveit. Stór bók? Já, það er nefnilega að koma mikla hljóðsveit. Þetta er fyrir stóra hljómsveit og steðja og keðjur og alls konar drasl og er svona inspírerað af eldfjallinu Heklu. Heyrst hefur að þið séu með mjög gamlar upptökur af þjóðsönginum og öðrum flottum verkum. Hvað heldur að elsta upptakan sé gömul? Elstu upptökurnar sem hafa varðveist á íslenskar eru frá 1903. Þessi elsta upptaka eða elstu upptökur, það eru mjög mikilvægar vegna þess að þó maður sjá í gamla húsi skrifaða, þá gefur það svo litla hugmynd hvernig hún var flutt. Eru þið með upptökur af Passíusálmunum? Passíusálmarnir, já, þeir hafa Passíusálmarnir held ég að sé alveg rétt hjá mér, þeir hafa verið oftar útgefnir heldur en nokkur önnur bók eða nokkur annar kveðskapur á Íslandi. Nú ætlum ég að gera sýningur aðra bók, þú klippir þetta bara til. Sko, þessir sálmar sem fjalla Kvöl og pínu Kriss eru sem sagt lifðu og voru fluttir og sungnir með þjóðinni í alla tíð bara. Við eigum upptökur af gömlu fólki að raula Passíusálmana. Nei, já, við eigum mjög gamlar upptökur af fólki að raula gömlu lögum Passíusálmana. Hvað getur þú sagt okkur Íshús?
Ísmús er eitt af þessum verkefnum sem við byrjum á fyrir aldamót. Þannig að Ísmús, sem stendur fyrir íslenskur músík og menningararfur, þetta er svona tilraun til að búa til græju, tæki, og svona þið eru að skrifa eitthvað ritgerð í skóla eða grúska eins og hann hérna Smári sem gaf út Passíusálmana. Eða þegar hvað verið að vinna með tónmenninguna. Og hafið þarna aðgangað því á eiginlega einum stað. Þannig að Ísmús er svona stór gagnagrunnur sem er þar sem allir hlutir eru samtengdir og hægt er að eins og á vefnum sko. Smella sig áfram í gegn. Við höfum fengið mikið af viðbrögðum frá fólki sem hefur kannski fundið afa og ömmu sem kannski féllu frá áður en viðkomandi fæddist. Bæði í tölvupósti og í símtölum. Ég var að hlusta á afa kveða rímur alla nótt og hann dó hérna 5 árum áður ég fæddist. Geggjað, við erum að með ættamót í sumar og við ætlum sko að spila þetta. Þannig að við erum að reyna að færa tónmenninguna en líka menningunni í víðari skilningi svona til allra, almennings. Ég held að spurningin sé bara Já, bara komið. Takk fyrir þetta. heyrðu, það var bara gaman.